L'été est une saison horrible pour cet homme. La chaleur lui rend la peau transpirante, il est moite. Et ce soir, il se repose après les efforts de la journée, ne demandant plus rien à personne. Il est au calme. Soudain, il entend s'approcher un moustique. Un bruit infernal et continuel qui s'éloigne et revient, tournant autour de ses oreilles. Ce bruit qui annonce tant de désagréments pour la peau. Ça y est, le moustique s'était posé sur la main de l'homme qui ne s'en était pas aperçu. Il s'était abreuvé de son sang. L'homme a la peau qui gonfle, cela le démange. On lui a pris une partie de son sang chaud. Fou de vengeance, il se lève d'un bond et s'en va traquer le moustique. Après 5 minutes de recherche, il le trouve accroché au plafond blanc, en train de digérer son festin. L'homme s'arme d'une serviette et tente d'un geste rapide et sec d'oxyre l'animal. Le bruit de la serviette sur le plafond le rassure par la violence de son choc. Mais l'efficacité n'en est pas pour autant prouvée. Sur la peinture blanche, aucune trace de sang. Le moustique s'était enfui. Réfugié dans un coin obscur de la pièce, la bête reprend son souffle et réfléchit. Elle a tant de haine pour cet homme qui a tenté de la tuer qu'elle veut établir un plan d'attaque afin de s'en débarrasser définitivement. C'est ainsi qu'une guerre abominable commença. L'homme, l'ouïe aux aguets, le regard précis, essaya vainement de repousser les offensives toujours surprenantes de l'animal. Le moustique allait et venait de plus en plus assoiffé de vengeance. Ses attaques redoublaient d'intensité. L'homme l'avait même vu dans un recoin de la pièce, d'où il ne pouvait l'atteindre, se faire vomir afin de vider le sang qu'il venait de sucer et pouvoir réattaquer aussitôt, léger et la faim au ventre. Le combat ne dura pas très longtemps, juste 2 jours. Lors de la dernière prise, l'homme était blanc et n'avait plus une goutte à donner. Il s'écroula sur le sol, écrasant dans ce mouvement son adversaire accroché à son corps, trop occupé à trouver les derniers globules au fond de cet homme vide.